Swrang salo Teliamura bwkhasteni 11 battalion ni TSR jawan rok Teliamura sakhamnokni chubachu manma bai Kelrang kamio thangwi chikonsa health camp khlaikha. Kamini lukurok twi hamya, malaria bemarrok bai kwrwngjak tongmani rokno aborokno twino sakrok naikha. Phiyaba o watwini jorao watwino yoknani bagwi kamini lukurokno kaisa kaisa khe satibo yapharjak kha. Satini logi logi thampui, yongsa kuksa katina bagwi gundabo kaisa kaisa khe yapharwi rwkha. Oro phai manjak kha TSR Deputy Commandant Mwchang Subroto Debbarma, Assistant Commandant Tolamoni Chakma, Assistant Commandant Dola Sarkar tei Teliamura sakhamnokni sak nainai hai khe ba Doctor Surojit Das no khobwi joto TSR jawan rok thangwi health camp khlai laikha. Chini 11 Battalion TSR ni pokho theke o je Kerlen para no chwng choose khaikha je oroni borok ni jibon jatra hwnkhe man unnayon kaham bahai khe teibo kesa kaham khaiman. O jaga ni jogajog bebostha, o jaga twi ni bebostha, o jaga krishi, mane krishi kaj tamo khaiman, aborok naina bagwi chwng kaisa o para no chwng wngwi khaikha, choose khaikha. Aboni abo chwng kaisa iye mission hai chwng abono bahai khe tisai mano iye no para no, bahai khe bongni jibon jatra manno tesa bari man kaham khai man, aboni bagwi chwng aboni part hisabe, abo kaj ni part hisabe tini chwng o jaga health camp ebong civic action program. O health camp o chwngno Teliamura thanani doctor Surojit Das, bo chwngno sahajyo khaikha, borok bo biti bari thangkha, chwngbo chini battalion hoite biti bari rwkha jotono. Emne khe busuk jora rok oro lukurok kurum kuthum khe manjakha? Tini prai 250 300 lok oro jomikha, o Kerleng parani borok rok, cherai khonai, boyosko, boyoska, jubok, juboti milinai. To borokno agino chwng sai tongkha je o jaga chwng omtwi khainai, health camp khainai, civic action program khainai, norok aphano tongdi. O je aspas je area, aroni bibhinno gramo chwng khobor rwkha je oro health camp wngnai, tini watini bagwi hwnwi borok phaimaliya, o jagani borokno bisi tongmani tini. To jara bibhinno somosya, sakni somosya tei phunukha o jaga doctor no. Abo prai 62 borok, 62 persons borok naijakha doctor bai, bibhinno bithi barai rijakha bongno. Abo kuno duijon kulum tongmani, bongno malaria test khaijakha, kintu negative phaikha, as per, mane, doctor ni report. To chwng oro saimano je oro malaria kwrwi. To ekjon phano malaria manliya chwng. To chwng bongno chini torof, battalion torof theke kaisa o jaga je 47 families khe tongo o jaga Kerleng para o. Aboni bisingo char poribar borok government employee, borok chakri khaio. Bongno bade je 43 je families tongmani.